Nang di situ mengandung akan hikmah atau sirrul fi'li, rahasia perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun baik di alam semesta, dikayah diri kita ataupun dikayah orang lain, semuaan itu ada rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya ada sir, hikmah, yaitu rahasia perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala, nang kita pun kada tahu. Nah, maka bagi orang nang beriman kepada sifat Allah ta'ala iradat, nang maha menentuakan, maha menghendaki dan maha menentuakan apapun, maka hendaklah ia bersifat syukur dan sabar. Karena kenyataan di alam semesta ini adalah ketetapan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik ujar sidin nang ada di langit ataupun nang di bumi, semuaan sudah diatur Allah ta'ala. Tinggal hanya lagi kita nih menjalani masing-masing, baik bumi ataupun langit. Semua nang masiwallah, nang selain Allah, itu dita'alluki oleh iradat, ya kan? Semuaan ditentukan dan dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu misalnya ada kejadian yang menurut kita itu bingung, sesuatu kejadian yang terjadi yang maulah kita bingung, maka cara yang terbaik menembus napa artinya rahasia perbuatan Allah ta'ala tadi, yaitu dengan kita bahusnuzon, artinya berbaik sangka lawan Allah ta'ala. Nah ini nih, iya kah? Jadi menganggap bagus apa yang telah ditetapkan dan dikehendaki Allah ta'ala. Makanya semalam kan ketetapan itu dua, ada yang cocok lawan nafsu kita, ada yang kada sesuai, ya kah? Manakala ketentuan tadi sesuai dengan keinginan kita lah, maka di situ andaknya syukur. Nah, lamun sebaliknya ketentuan tadi kada sesuai harapan kita, maka nang kita tampilkan adalah sabar. Jadi nang sabar lawan syukur tu kada kawata pisah, ya kan? Mulai kita lahir dah sampai ke mati. Jadi berpikiran positif, baik nang terjadi di alam semesta, di lingkungan orang lain, di diri kita, maka hendaklah kita bahusnuzon lawan Allah ta'ala. Artinya berpikiran positif, karena semuanya ini pasti ada hikmah di balik kejadian sesuatu, jangan. Tinggal kita aja lagi nang menerimanya. Memang kalau artinya posisi dalam keadaan artinya yang tidak sesuai dengan nafsu kita, itu memang sulit menerima, tapi kembalikan kepada Allah ta'ala tadi.
ya kah, mun kehendak kita nih nyaman terus, itu memang kehendak kita ya. Tapi buktinya dunia ini diliputi dengan apa? Dengan nikmat dan bala. Jadi dua macam ini kadakawa dipisahkan. Nah caranya supaya kawa menembus, kawa kita berpikiran ini ada rahasia di balik kejadian, maka hendaklah hati kita bahusnudzon, artinya sangka baik lawan Allah Ta'ala. Nanti kasih itu habis sudah tak, ya kan? Karena hikmah itu adalah rahasia perbuatan Allah Ta'ala. Ngarannya gini rahasia, kita kada tahu. Jadi basangka baik aja lawan Allah Ta'ala. Melapor lawan tuan guru, ulun guru ini, ya kan? Ada apa-apa di sini mudahan bagus saja. Nah, tetap artinya melajari nang datang ini nyoba husnudzon, karena setiap kejadian apapun itu mengandung rahasia Allah. Ya mau pangkapala dulu, ya kan? Tapi caranya tadi supaya tembus pandangan si hamba ini, maka hendaklah ia bersangka baik lawan Allah Ta'ala, ya kan? Nah, jadi kada tapahwal lagi tak, karena kita pikiran positif, bagus saja kita, inya garing bagus saja. Karena di balik garing itu ada Allah menyimpan pahala sebagai tebusan dosa-dosa kita. Humya yaumun walailatun kafaratus sanah. Meriap dingin semalaman seharian nih, itu kiparat dosa kita. Artinya bagus saja tah, jangan nenek. Maka adapun faidah kedua ujar sini, ada dua perkara yang sangat gana amal dan fadilatnya serta pahalanya. Pertama adalah husnuzon dengan Allah, itu pahalanya gona. Nang kedua husnuzon bin nasi atau biibadih, artinya sangka baik terhadap sesama makhluk Allah Ta'ala. Apabila sangka baik tuh, itu pahala gana. Nah kebalikannya apabila kita bersangka buruk lawan orang, apalagi lawan Allah Ta'ala, nah ini ngarannya dosa besar, jadinya dosa nang ganal. Cuman tadi ya pahit lah dulu, ya kan? Nah tapi dengan kita artinya bersangka baik, di situ Allah memandang hati kita bahwasanya hambaku ini inya bagus lawan aku. Tapi lamun sudah bersangka jahat lawan Allah Ta'ala, ya kan? Apalagi masalah kehidupan, ya kan? Pun maaf misalnya pian ya kalah ditinggalkan lagi pian misalnya nih berdahulu, nah bersangka baik aja dengan Allah Ta'ala. Ada hikmah di balik kejadian musibah tadi. Hikmah itu sirul fi'li, artinya rahasia Allah nang otak kita kada sampai ke situ memikirkan. Ujar kita aturannya kada ujar kita, tapi ujar Allah Ta'ala kada, aku hendak kayak ini dan aku ada mempunyai rahasia. Nah oleh sebab itu tadi bahusnudzon, bersangka baik lawan Allah. Amin. Lalu tenang hati tadi, ya kan? Ya memang harus dilewati, memang pedih dulu, ya kan, uyuh, tapi di situ kena ya ada rahasia di balik kejadian dan musibah tadi. Maka faidah nang ketiga yaitu hamba yang berakhlak
adalah apabila ia ditolong untuk taat, adalah ia memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita nih apabila paknya beribadat, alhamdulillah, syukur didudukakan Allah di tempat ibadat, didudukakan Allah di tempat orang babacaan berzikir, didudukakan Allah kita di dalam majelis ilmu. Ya, nah ini nang itu nang harus kita syukuri. Dan inilah akhlak si hamba kepada Allah Ta'ala. Manakala ia di dalam keadaan ibadat, ia memuji kepada Allah, bukan memuji dirinya kada, atau membanggakan dirinya. Di kampung ini kada ada, nah kayak undanir paling rajin menuntut ilmu kada, tapi nya memuji Allah, ya kan? Di mana ada pengajian jisasahi sidin, di mana ada pengajian ditunti sidin. Nah ini bukti Allah Ta'ala artinya memilih hambanya hendak menjadi orang yang baik. Lalu si hamba tadi berterima kasihnya, yaitu muntungnya selalu memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah kita, ya kan? Dengan taufik hidayah Allah, hawa duduk, hawa hadir di majelis. Nah itu artinya pujian si hamba nih. Dan maka apabila ia maksiat, maka ia meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala babnya tagawi dosa misalnya nih, iya kah? Nah minta ampun lawan Allah. Ini nang bujur hamba nih. Jangan minto lah, lamunnya hendak sembahyang aja, lamunnya hendak kada sembahyang aja. Nah ini ngarannya i'tikad jabariyah, ngarannya keyakinan nang 72 golongan termasuk nang masuk ke dalam api neraka. Ahli sunnah wal jamaah, ya kan, bahwasanya segala perbuatan hamba baik taat ataupun maksiat, jika itu pada hakikatnya datang dari Allah Ta'ala. Nah manakala babnya bab maksiat, maka si hamba kada boleh menyandarkan kejahatan tadi kepada Allah, karena kita kada beradab ngarannya. Kita juga yang manggui maksiat tadi, ya kan, kita jangan nampak kitanya nih ya kalau. Nah walaupun pada hakikat seluruh perbuatan apapun yang gawian maksiat atau ibadat itu adalah gawian Allah Ta'ala pada hakikatnya, ya kan. Nah tetapi hamba harus beradab, tahu diri nang manggawi dosa siapa nyawa juga Dan maka ia dapat, apabila dapat nikmat ia bersyukur kepada Allah, dan apabila dapat bala maka ia belajar memahami dan menerima keputusan Allah Ta'ala tadi, sekalipun pahit nang harus diterima, ya kan? Makanya ketentuan Allah ada dua, ada nang nyaman, ada nang kada nyaman. Dan ini pasti dua macam ini. Orang nang hidup kada balalawasan nang ngaran sehat, pasti ada garing, ya kah? Ada pikiran kada nyaman, itulah bala dunia adatnya. Manakala dapat nikmat syukur, ini ngarannya hamba Allah. Manakala dapat musibah, ya kah, maka hendaklah ia bersabar kepada Allah Ta'ala, belajar memahami ketentuan dan keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kawayak lah kita nih lah, artinya paham maka ini nah sudah ketentuan Allah Ta'ala.
menerima. Jangan minta jakanya udah nih aku nih salah juga bang je jaka tahun dak kawin lawan si anu je sugihamnya nah kada mau itu ya kah itu karena menyesali nang sudah terjadi. Jalani aja hidup sudah ditentukan Allah Ta'ala habis saya. Wa yu'adzib wa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha, dan Allah Ta'ala pulang maampuni bagi orang-orang nang dikehendakinya, dan kita termasuk orang nang dikehendaki diampuni ya kadolah. Nah, wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima. Barang siapa nang mengerjakan pekerjaan nang jahat atau dosa, atau ia menzalim akan dirinya, kemudian ia istighfar minta ampun kepada Allah, niscaya ia akan mendapatkan keampunan dari Allah nang bersifat Ghafur dan Rahim. Maka dosa itu dua macam. Ada dosa itu apabila kita mengerjakannya lalu kita mengucapkan istighfar, maka dosa tadi diampuni oleh Allah. Nah contohnya apabila kita mencangangi nang diharamkan Allah misalnya, atau kita membuka aurat, ini dosa kada? Nah, cukup dengan istighfar, minta ampun lawan Allah. Atau misalnya memakan yang diharamkan Allah, istighfar, minta ampun, bertobat, dapat keampunan. Atau misalnya mengkonsumsi benda-benda yang haram, ya kah? Naran, narkoba, ya kah? Di mana-mana, wah ini narkoba. Hati-hati anak-anak kita, dijaga bujur-bujur pergaulannya, kawannya siapa, amanah ikam, di warung siapa, lawan siapa, apa nak ikam tukar. Ya kah? Karena walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang-orang kafir ini berpikir, berhimat supaya anak-anak orang Islam ini barataan masa depannya hancur. Mudahan selamatannya kan. Kita dengarnya bagaimana di akhir zaman. Orang bahar itu diisi anak. Apabila anak itu sudah pindah gana takutan benar. Ya kah? Kalau pindah baka kawanan lalu tagawinang itu tadi. Jadi sudah malam tuh ya kalau dah sudah isya tuh simpun di rumah, jangan tapi berjalanan lagi, makan sudah apa aja ya kan, apalagi yang dicari. Apabila ada orang tua nih, kita sebagai abah mama nang bertanggung jawab lawan anak-anaknya, malihatakan anaknya kaluyuran tengah malam. Ya kan? Kada menagur, kada merasa cemburu, itu Allah Ta'ala nang marah. Apalagi anak bibinian kamana ikan berjalan jam 12 malam, jam 1 malam. Ya kan?
kesian inya abah mamanya kada managur ya Pak. Lalu kena datang bala ya kalau lah amin tetah tanggung jawab kuitan nih lamunnya kawa bang ya kalau lah mun bagawi juga nih jangan pulang ya kah jadi ya gawian nang jangan malam bener ya kah nangaran orang hidup nih becari bang ya kah tapak saya cari ya ada aja gawian nang siang ya kah nang kada larut malam nih karena apabila terjadi nang kada dikehendaki siapa nang bertanggung jawab menyasal apa gunanya lagi nasi sudah jadi bubur ya kan mudahan aja anak cucu kita dijaga akan Allah ya kan daripada pergaulan zamannya nah itu jadi cukup dengan inya bertaubat lawan Allah Ta'ala nih istighfar minta ampun itu diterima. Yang kedua ada dosa itu kada cukup hanya dengan istighfar tetapi dengan diiringi artinya minta halal minta ridha ini hubungannya dengan makhluk ini dosa juga karena maka ujar Nabi kenapa jadi seseorang itu sulit mendapatkan rezeki sebab bidzambin yusibuhu karena ada tagawi dosa nang inya kerjakan. Jadi dosa itu termasuk sesuatu yang menghalangi lancarnya rezeki seseorang, lancarnya urusan seseorang karena ini menggawi dosa. Contohnya kita menggibah orang. Nah ini bukan hanya cukup istighfar, tetapi kita minta ampun lawan nang digibah tadi. Minta ampun lawan nang kita sambati. Jangan. Atau kita memfitnah orang. Bukan hanya cukup dengan istighfar astagfirullah, tetapi berhadap minta ampun, minta halal. Jangan. Atau mencuntan ampun orang. Nah ini bukan hanya cukup istighfar astagfirullah, tetapi haruslah meminta halal dan mengembalikan akan benda yang dicuri tadi. Wa annahu ta'ala hakimun fi fi'lihi dan Allah Subhanahu wa ta'ala itu sangatlah bijaksana pada perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ya kan? Jadi Allah Ta'ala itu sangat bijak. Adil pada ketentuan Allah. Adlun fi qada'ih. Jadi lamunnya ujiannya adalah kalau anak masih apa ngarannya ibtida ujiannya sesuai dengan kemampuan inya ya kan lah. Nah beda dengan orang yang sudah aliyah atau SMP atau fakultas lain ujiannya. Nah itu juga jadi Allah Ta'ala menyesuaikan ujian lawan orang nang susah beda ujian lawan orang nang sugih sesuai kapasitasnya. Jadi Allah Ta'ala itu adil dan hakim pada perbuatannya, bijaksana. Jangan kurang susah garingnya garing biasa aja, obatnya obat biasa. Hampir sudah. Tapi lamun orang sugih penyakitnya beda. Ini bukan komplikasi lagi tapi negara kasih. Dan ini obatnya harus nang hebat. Harus duitnya nang banyak mengeluarkan. Nah, sesuai kemampuan ini. Jadi Allah Ta'ala itu bijaksana. Iya kan?
Nah, jadi penyakitnya biasa aja lamun orang kada berduit. Tapi lamun orang berduit penyakitnya terberat sedikit. Jarah jantung, apalagi apa ngarannya tuh? Ya penyakit-penyakit dalam lah kayak itu tadi. Kalau nya susah biasa aja karena yang dikonsumsinya kan sesuai dengan kemampuan inya. Minimalnya paling kada iwa karing, iya kah? Itu ya kah? Adalah pin mendengar orang banyak makan iwa karing jantungan kadada paling dah tingginya mun iwa karing dari konsumsi. Iya kah? Nah, mun orang sugih iya kah? Daging, kambing, sapi, hadangan. Ya kah? Sambati aja. Ya kah? Lalu penyakit tadi mudah datang jadinya. Nah, obatnya nang larang juga tapi inya kawa. Jadi Allah Ta'ala bijaksana aja. Dan ini garing biasa aja nya. Tensi benar berapa? Tensi 2000 tuntung. Tukar napa katoprel. Apalagi dolphin. Obat penurun darah napa. Murah aja. Tapi lamun orang sugih kada kawa diobati nang ini. Lain penyakitnya. Iya kah? Jantung pian bengkak. Apalagi paru-paru pian sudah stadion. Orang susah ada di stadion apa? Tapi ada yang dimakan. Jadi bijaksana aja Allah Ta'ala sesuai aja dengan kemampuan. Wala yutasawwaru minhu zulmun wala jaurun, dan Allah tuh tidak ada pun sedikit pun masuk daripada orang nang zalim ataupun orang nang kada adil. Nah, jadi semuaan perbuatan Allah Ta'ala di alam semesta ini semuaan menampakkan keadilan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi luar biasa, Masya Allah. Namun kita berpikir gitulah, ya kah? Allah Ta'ala nang maatur nih luar biasa. Bagus aturannya tadi, ya kah? Sidin bang nang tukang ulah, sidin bang nang tukang atur. Lamun manusia maatur lain, ya kah? Manusia ini banyak bener nang anak maatur, ya kah? Nang maatur banyak, hendak maatur nih. Tapi aturan Allah Ta'ala tujuan nang iyanya. Wala yajibu alaihi ili ahadin haqqun, dan tidak adalah bagi sesuatu atasnya Allah bagi sesuatu itu hak kadada hak, ya kan? Walau annahu subhanahu wa ta'ala ahlaka jami'a khalqi bi tarfati ainin lam yakun bidzalika jairan alaihim. Seandainya Allah Ta'ala nih membinasakan seluruh makhluknya dengan waktu sekejap mata, langsung matian berataan, dunia ini hancur, kuasa Allah Ta'ala. Dan itu bukanlah Allah Ta'ala itu zalim, kada. Kenapa jadi kada zalim? Karena sidin ampunnya dunia lawan kita seisinya nih tak salah sidin nih, ya kah? Nah, anak beribadatan kah kita kada kah? Tetapi sidin mulia. Kalaupun karena kita beribadat, karena kita sembahyangan, kita ini lalu Allah Ta'ala itu menjadi mulia, kada. Tetap sidin mulia dengan dat sidin juga. Biar berataan gak ada nang sembahyangnya, tetap sidin mulia. Nah, babang kita disuruh beribadat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ini faedahnya sagin kita juga. Sagin ikam ujar Allah Ta'ala, bukan sagin aku. Karena aku kadang mengambil faedah dari ibadat ikam. Aku kadang mengambil manfaat dari ibadat hambaku kada. Saya kadang dengan ibadatnya kada apa-apa juga. Ya kah? Kada jadi masalah karena Allah Ta'ala tetap mulia sidin. Nang bahajat dengan ibadat tu kita minta. Wala zaliman lahum, dan kada jauh Allah itu zalim, fa innahum mulkuhu wa abiduh milkuhu, karena bahwasanya dunia dan seisi-isinya adalah milik Allah dan abidnya.
walahu ayyaf'ala fi mulkihi ma yasha, dan bagi Allah memperbuat pada kerajaannya sesuatu apa nang dikehendakinya. Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid, dan tidaklah Allah taala itu zalim bagi hamba-hambanya. Yusibu ibadahu ala ta'ati fadlan wa karaman, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Min rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.